media rokno, bai joto nai tongnai lukurokno jotono hambai yapharo, tei kha kaham yapharo. Chwng tini press meet khlainani hinwi norokno ma ringkha. Press meet khlaina hinwi ringmani hwnkha hwnkhe chini bwskang 6 tarik June, 2023 chini foundation day, tamo hwnkha hwnkhe chini TWF achaimani sal, abono palainani bagwi a dinni program no rwksaui tini chwng press meet khaina thangwi tongo. Aro manjakha chini okraku, chini advisor ni chairperson, borom gwnang Pabitra Bhakti Jamatia. Tei oro working president, borom gwnang Monihar Debbarma. Tei tongo ayango chini vice president Bina Mala Debbarma, secretary Bina Rani Debbarma. Yango tongo chini vice chairperson chini Kajol Debbarma, Kajol Debbarma Rupini. Tongo yango chini secretary Salmila Debbarma, tei chini borom gwnang song jotono tongbaio chini central committee. Kok khai obono chini foundation day ni rwksaui chwng press meet khaima kha obo. Chini 44 ta block committee tongo, district, political district tongo, chini 12 ta district tongo. Borokni thani kobongmung narwgo, chini TWF ni thani kobongmung narwgo. Chini foundation day palainani bagwi jotono no kobongmung narwgo. Chwng omo hai khlaikha, Central Committee Foundation Day palainani bagwi nai omo hai khlaikha. Foundation Day palainani logi logi chwng omo hai kaisa program narwkha. Joto chini 13 jon MLA chini Bidhan Sabha o pass wngnai rokno borom rinani bagwi, borokno felicitation rinani bagwi chwng a dino bo program narwkha. Jehetu 13 jona MLA no felicitation rinani thangtani, chini block ni panch jona khe phainani bagwi borokno kobongmung narwgo. Tai oro district ni panch jona, hwnkhe total 10 jona khaiwi, chini o felicitation day, chini foundation day tai felicitation program oro bo borokno manjakni bagwi kobogo chini TWF, chini 12 ta district, tai chini 44 ta block tongmani, borokno jotono kobongmung narwgo. Norok panch jona, block ni panch jona khe phaidi, district ni panch jona khe phaidi hinwi kobongmung narwgo. Tai kaisa kobongmung narwkma khai chini TWF achaimani salno norok jotono block wise palailaidi. Block wise o norok omo hai hohom dodom kheno palailaidi, flag tisalaidi, swkangni haino flag tisalaidi, tai program rok narwklaidi. Tei norok hospital o manwi khwnwi baknani phol pokla bakna khe bagwi mano, sapai khaina khe khai mano, swkangni hai kheno norok program narwgwi norok janjani ja, bomo hai khe janjani block o ja, bomo hai khe palainani muchung norok omo hai khe palaidi hinwi nai tei kobongmung narwgo. Norok jotono chini TWF achaimani salno norok palailaijadi hinwi kobongmung narwgo tei 10 jona khai block tei district total 10 jona phaidi hinwi abo bo kobongmung narwgo. Hambai. Omo khe ki sara Tripura da khai da, eko kaisa soba khaijaknai no omo khe nobai holo. Sara Tripura no hinmankha da, Central Committee khainani thangwi tongo. Hwnkhe phiyaba Central Committee phano jehetu 13 jona kwtal MLA no felicitation rinani thang tongma bwla. Hwnkhe aboni bagwi block ni bo panch jona manjak situn, district ni bo panch jona manjak situn. Omo hai khe chwng target nahalaikha, omo hai khe borokno kobongmung narwgo media ni bisingtwi. Hwnkhe tai rok hwnkhe chwng phone bai bo sahornai. Block block khainani hwnkhe bahai khe block block khaina hwnkha hwnkhe janjani block o jotono baksa baksa hwnkha hwnkhe phone bai, phone ni madhyome chwngno sahorwi tongkha, bahai khe khainani hinwi swngwi tongkha. Baksa baksa kheno sahorkha, block wise khlailaidi, block wise bo khlai mano, oro sudu panch jona protinidhi sokoinani abo simi block ni abo hinwi sahorlaikha, borok khlainai, janjani block o omo hai khe foundation day palalainai. Foundation day palaimani dino hwnkhe nokni executive body rok chongjaknai da na tamo bo twi chongjaknai tini? Foundation day to, omo to chongya, abo bubagra no chongnai, bubagra to tonglak, bubagra tonglak chini, bubagra je somoi tongnai, aphuru chini jodi TWF ni kaisa, tamni nabo sonmilon ma chanai, sonmilon rogo se omo hai khe khlaijago, abo to foundation day. Tai se felicitation narwkjak. O jaga kunu committee reshuffle khlaijakya, kunu committee reshuffle khlaiglak. Hwnkhe jaga hwnkhe chini obo Khumulwngo chwng narwklaikha. Khumulwng Nuai Hall o chwng time hwnkhe 11ta time narwk laikha. 11ta time o joto chini delegates, chini block ni, district ni phainai rokno kobongmung narwgo, 11ta time o norok jotono sokphaidi. Tai central committee no bo kobongmung narwgo. Baksa baksa meeting o phaiya, baksa baksa communication gap rok wng tongnai, chini central committee bo tongo. Central committee ni member rokno jotono no kobongmung narwgo, norok bo a dino phai sokphai baidi hinwi kobongmung narwgo. Aro khe chief guest khe sabo phainai? Chief guest khe sabo phainai aro? Manjana. Aro chief, aro.